Ei ikko miley mottun ekkan hoda pijedi ucche. Mui hongotte tui ikko Changma, Changma do Changma, te tui lega pora ikko sigor. Tor bap age, ma age, bhei agon, bon agon, attiyo sojon agon, hudummo agon. Tui sibe loi lam guribar akkedi, sibere lobar akkedi tottun hoda ekka baba puribo. Jemen tui sa, tui jodi se jatto jodi locchedi oi, tui Changma, tor Changma yo tui hole nw paribi ar. Ta to pogun jigun obak sigun bekkun se jador po obakkoi. Bekkun se jador po obakkoi, ikko tui je bappore hoj paj, tui je mabore ikko hoj paj, se bappore, se mabore tui hoj nw dibi, nw dibi hara hara. Emonki sigunor moniyo mane pudi nw thebo. Tara mane manjore somajot, Changma somajot, jono somajot manje sidu mu degibar pojjonto lajebak. Tara manje sidu nak tuli, mu tuli hoda batta hoi nw paribe. Tore sigonottun duri ek angul heye di angul, di angul heye tin angul, totte tomma hodo mane ret, hodo ret gum jei nw pai, hodo ret tomma totte mane jagon goi. To babe hodo totte duk hosto gocche, to babe tore hodo ei hi hoide nijor hiyer gam pele pele, madar gam, hobalot, hobalo gam madit pele pele mane tore lega pora sigar, hodo duk hosto gore tore. Sigonottun duri mane tui osuk bisuk ole mane hijecche bajar. Bana bana tomma dagi noi, top dagi noi. Tor itto sodomune bekkune tore dele huji on, tore dele mane meye goron, ador goron. Edok jonor hojpana, edok jonor meye doye. Igunor hojpana, igunor meye doyani pelene pele tui jibere grohon guribegoi, sigunor tui puro puri tui parok oi jebegoi. Tui sigunore ekkore mane tui sindi bojor ortho olode tui sigunore bekkunore ijjot mari jallode. Tarare tui je bappo tore mada tuli, mada tuli bajibatte, mada tulibatte tore madabo tuli der, se bappore tui mada lami dotte, mada lungi dotte tui se bappore. Je maboi totte tar jinghani ucchoro gocche, tui se mabor jinghani tui dongso guri dotte. Karon te sokke somajot bar oi nw paribo do ni. Te lajebo, jindi pai mane manje hoda hobak, pholona jibo, dogona jibo, goda. Je bappoi, je maboi tor nangan, tor dol nang obatte tore lega pora sigedon. To abeyo hobor paide, to abeyo hobor paide tui honodin gorot nw tebe, tui manje sidu bojebe. To mayo hobor paide tui gorot nw tebe, manje sidu bojebe. Manjo gorot jebegoi. Hintu ta poreyo to abe tore hitte lega sigette, to ma tore hitte lega sigette, haron tui bo gele malen hoda nw hacche para. Tor sor suriye tore onyo ekkan hoda batta hoi nw paron para. Tor sor suriye tore mane ekkan mane sommane tore bebohar goron nw para. Duk nw pacche para. Tor jinghani henotte jigune tore sinde guri dedon, tui sigunor jinghanini, sigunore tui tarar mane hide, tarare tui sette mane ekkan ijjot mari jalloi. Tui ekka dole guri ekka babi se. Tui tare hongotte de, onyo jattoi tui lang guribar akkedi. Igunor hodani ekka dole guri ekka babi se. Ei hodani ekka tui dole guri ekka babi se. Tui je onyo jat je lobegoi, totte hottoman upokar obo. To babotte hottoman upokar obo, to matte hottoman upokar obo. Te tottun hi ekkayo hi mane tor sin no puribo na? To babe totte duk patte, to ma totte duk patte. Se bappore, se mabore tui ijjot maro, se mabore tui ijjot dali do. Doj somajot bajibar lai. Tui tarare mane doj somajo sidu tui tarare hotta goror, mare pelor. Karon manuj do hono bana sokkadi mole moron noi do. Honi? Ijjottan gele do, ajol olode lajchan. Manuj olode lajchan de. Tui tare mane lajchan pele do mane mare pele jotte do somajot. Te tui do nije nije gelegoi gelegoi goda bap ma onore tui dongso guri jalloi. Te hon suge hebe te tui? Eh? Sigonottun dhuri totte duk hosto gocche de se ma babore duk dinedi. Sigonottun dhuri totte duk gocche de se bappore duk dinedi. Tui hon suge hebar loi aja goror? Iyen honodin no hadibo se tui. Sedokkore hoyong naide. Ene ene obo har. Sei poredi gurinei, jeredi guri iye BA nahi putro poreloi sokkene aro nahi MA poreloi aide. Sokkene aro ekkan proshno gocche ekkola. Ade, accha bhante, ama Changmaunor hi problem? Ama Changmaunor hi problem? Mui judi hoj pang, je ong nam ole te bejat. Mo monane judi hoj padi oi, mui judi hoj pang oi, tare mui hoj penei pei, se hoj panagan do mui no pem do. Te ama Changmaunor hi problem? Mui judi mui jibere hoj pang, sibere judi mui judi longodi oi, ama Changmaunor hi somosse, problem hi? more hotte de. Te hi mane tahole mo hojpanan do mane hono gurutto no elo. Te mor sale hi mane Changma hulot jonmene mor duj oyede. Senokke dhoronor hoda hotte ai. Te mui tare hotte siyen noi. Tui hoj pecche siyen tor bhulon noi. Tui hoj pecche siyen tor bhulon noi. Hintu tor bhulon olode hubon, tui hoj pana hi jinis tui hobor no potte ajole. Tui hotte mui hoj pangor, siyen hi bhul de? Hoj potte siyen bhul noi do. Tor bhulon oyede olode tui hoj pana jinis hare hoi no sinotte. Tui mone gorotte tui sibere hoj paj, hintu ajole hoj pana hare hoi? Hoj pana olode jibe nahi mane somjota jinissan ane. Jemon totte jibe jinghani utsorgo gore. Tui jibette tui tor ei Changma jattore, tor bappore, tor mabore, tor attiyo sojonore tui je mane tiyag guribelloi hor. Tui jodi hono jinghani solebar podot tui jodi hono din jodi ek pala jodi bipodot jodi poros tui oi, honna ujebak hobor paj, Changma manuj ujebakke. Se jattoi no ujebo. Tui je jadot bojor, se jattoi no ujebo. Hintu Changma manuj ujebakke. Te Changma unor problem noi. Problem Changma manuj sidu noi. Problem hi? Tui hotte mane tore tui onyo jat jodi loi Changma unor hi problem? Tui jodi onyo jat jodi locche diyo, Changma unor hissu problem noi. Hintu Changma une hitte no mandon, haron tore tara hoj pande. Changma une tore hoj pande. Jodi tui jodi Changma jodi locche diyo, Changma jodi lole mane tor suk duk ecche nanakkan je hono jinis lole mane Changma, Changma jodi sasi oi, tara je debak. Oni hodagan. Tore mane tore santona dibar lai, tore ecche bile mane tore iye guribatte tor mane Changma une je debak. Ebong ki olode jibere amana hoj pa jai, amanatto mone ole sada bana hulok. Amanatto mone ole sada bana hulok, je hono amana tare rokkona bekkon guribar lai nangette jai oi. Jemen je mabo, je pobo mane hi hoide gorib begottun bej hei de no pare. Se pobo gorot mabo hitte thadi. Suk peleyo te sukkon bhog gotto, duk peleyo dukkon ta loge bhog gotto. Jibe suge har sibe loge te no thayo otoso. Ama bap ma gunai. Jibe begottun belle dora. Sibe loge thade hittey? Karon tar ekkan bichchechan. Sigonottun dhuri te tare rokkena bekkun gocche de. Sigonottun dhuri te tare pale de. Sigonottun dhuri tare te hidi dojattun baje baje rage de. Tar sen ekkan bichchej ekkan age. Ei senotte se bichchechanor budi olode te jibe hei de no pare sibe gorot agede. Orthat te mane abot bipodot pole te hobor pedo, se tar hono ekkan, ekkan nole ekkan do buddhi di paribo do. Ei se ajale. Te tui judi tui Changma hune hitte tore onyo jadot bodi bala no sadonne? Haron tui judi Changma hole judi ole hono ekkan abot bipodot ole bala no Changma hune to sukkano loge sugi obatton, to dukkano loge dugi obatton. Hintu tui judi se Changma jattore judi pelene pele judi jacche de, onyo jadot judi jacche de oi, tui hono ekkan ole hissu hobor pabi no obo. Hono ekkan hobor no pebo. Te mane ekko hoda ede. Jemen by chance tui boiyo gele ai, onyo hono ekkan jagat boiyo gele ai. Te ton ekko gom olode ai. Ton ekko gom olode tui sugi guri holode ai. Hintu tui ekkan hoda hobor pai. Tui je sigonottun dhuri ek loge dangor oye, tor bei agon, tor je bon agon, tor je ma agon, baba agon, tor je sodosse je agon, igun loi tui honodin dega digi no obi ar. Karon tara do onyo jagat tan, onyo dejot tan, tui sindi jebegoi. O, dega digiyo no obe ar, lak hobiyo no obe ar, hissu no tebo ar. Tor jibonan, tar mane tor jibonan tui Changmattun puro udi jeyocchoi. Etto nistur obe na tui. Etto nistur obe na, sen hidokke hojpana. Jibette tui hi hoide tor sigonottun dhuri hojpana tui iye goror. Ladi maror. Je hojpanaganotte tui hi hoide tor bap mar hojpana tui ladi maror. Tor bei bonor hojpana tui ladi maror. Ta tui sen hi hojpana hocche? Sen hojpana noi. Sen aro hoide olode lust, hoide Ingreji shobdo di hoide sibere lust. Changma dadi hi hoide sibere? Basona. O, siyen olode tor asole ekko kamo basona asole tor sibe. Sibe hojpana no oi. Sibe olode tor ekko basona, ortat jit. Tor ekko mane sibe olode ekko ujudi. Hi, bap ma une bonodon mottun je lona oi tare. Dorkar lagile mui Changma somajot no temme, Changma jadot no temme, e jani dor guri mane tara Changma somajjore, Changma jatre tiroskar gurine jolodi, siyen olode tor ekko jit. siyen tor honodin hojpana no hoi se senore. Haron hojpana judi ole mane hojpana anot sanye jidi jitte no pai. Hojpana judi ole mane hojpana anot sanye dhoronor hi hoide, iye, pela peli, ela eli, idokke dhoronor no pai. Hojpana anot olode bek sob somoi doye meye jinissan pai, bekkuno somo monjuri oi. Siyen olode ajol hojpana. Hintu tore goda ekko joda tui ekjonottun no bala sin no tebode, dijonottun no bala sin no tebode. Goda Changma jatto tore birud gotton, te tui senot birud di di jalloi. Hon suge hebe bili mone hotte. Honodin no oi. Senotte onyo jadot bojanne mileune. Prai jone, prai jone suge jinghani no hadan. Prai jone hide suk no pan. Duk pan noi bej gurinei. Noni? Mui tare se hodan. Oh. Ene, ene. Egem gocche ai de mui tare se dokke gurinei mane buji dinei di. Egem gocche mui hoide onyo jat, onyo jat no lom mui. Changma yo lom de hodo. Onyo jadot bono jemon. Hoda hotte de. Ene oi, noyo jai. Onyo jatte noyo loi abar. Amar problem olode monanor ai. Jebe no mile holung, holim hoyunge bujeme. Dhormo somajot, dhormo poribejot jodi ami jodi ama monan jodi ragei di oi, sokke ami dharmik oi. De? Je manuccho nitto dhormo poribejot thebo, dhormo somajot thebo, dhormo andegot thebo, se manuccho dharmik oi. Hintu je manuccho sob somoi bojongani dege, se manuccho bojong oide. Te ama lega pora sigunor bari muskil do. Hitte muskil, haron tara ama Changma jatto, Changma somajjore, somajjotto parok onei oi, hi Bangalo somajot thandoi. O, Bangalo somajot thandoi, Hugi somajot thandoi. Te sigunore daily dekkon. Benne belle, benne belle, benne belle, benne belle, sigunore dekkon, sigun do milon, sigun do hoda hodon. Monani hitte jadi hon onyo jono sidu. Jemon ikko hoda tumi mok loi de, toma mokko sidu toma monan hitte jede. Nitto dekke dekke nitto hoda hode hode mono hoda hobor lorari gotto hotte do monan jede sindi. O, te se Bangaluno tara nitto monani adan prodan gorari gotto. Adan prodan gorari gotto, hoda hone nanakka hoda bane hobor lorari gotto. Senotte do sanye do nuddo satto hone. Te hintu ekkan jador proshno ta, tar pore je thai jai oye. Bej guri mane mottun bej guri olode se o mullo hoto hoda jokke sunno, sokke tumi mane mor bej guri dukko lagede. De? Tomar Changmagun ani jani gom nadi tomar Changmagun. Tomar Changmagun ani jani. Othocho sibe ta mok oye to mane Changmagunore goje. O, othocho sibe ta mok. To gojede. Jemon ei je idu ekko hugi, hugi loi degu. Te iyo sanye do, tomar Changmagun harap te, tomar Changmagun gom nodi sanye do hoide. Se milebore. Goda jidu odo sat, jidukkun Changma milei onyo jat lolakkoi, bekkun eki obosta. Bekkun ekkan nok. Ene degede se ami alga alga degede se tara suge agon, suge agon, hintu asole noi. Tara yo mane prokaccho guri no degan ne adi. Tara yo prokaccho guri no degan, tara dukkon, tara yo prokaccho guri no degan. Hintu asole duge duge agon. Ei hoboran hintu jara jara ekkuno bortomane gabur gabur agon milegune adi, iyen hobor no pan. Ei gabur milegune tara sini hobor no pan, tara sini no bujon. Tara mone honne, "O, pholona more bohut hoj pai, dobona more bohut hoj pai," ei sibe loi motto. Milegun mane emon dhoronor ei jador belai, somajor belai, dhormor belai etto sinte guri no paron adi milegune ai. Sinte etto guri guri no paron. Tara judi mone gorona sanye dhoronor hono ekko manje judi tara judi proposal judi dede oi, bile mui tore hoj pang esi, mui tore gom gom poribesh dega di oi, gome hoda batta judi hoi di oi, ebong ki nitto judi bule bananga judi thadi oi na, sokkene se milebo ai, sokke te Changma jatto pujjona iri bitte prostut oi jai. Etto mane bujona shoktibo hom. Mui honge hi bujona shoktibo homme. Hitte bujona shoktibo homme? Karon tattun se manuccho idu jebar akkedi tattun hodokkani bhabana proyojon age. Indi bhabana proyojon hitte? Karon ami sigon jat. Songsarot jidukkun jat agon, bek jattuno nangan sin buccho age, hintu ama jatto nangan sin buccho nei. O, ama jatto mane dhongso obar pode age onekta. Mane mor hoda olode hi dokke dhoronor, ami morottune ami po pudi no pari do. Tui Changma mile, tui ekko mile, tui judi po no pudocche oi, amar hi hoide jadot ami hono mane no parong do ama jat. O, Te tui hi gocchocchi? Changma jadot jonmo loiyo, Changma jadot, Changma jadotte tui po dan no gurinei, tui dan gor olode Bangalore. Haron ta pubo, Bangal judi locche de ta pubo, nigilile Bangal nigilibo de. Hugi judi locche de, nigilile Hugi nigilibo guri, Changma no nigilibo. Changma no nigilibo. Jemon agede ekko mile ekkan hi jano nang ekkan, ei milebo nangan adi. Tripura hoile mile, ele guri ekko Musulman Bangal. Ta poguno nanganiyo mane, ta poguno nanganiyo Musulman nang. Pobo nangano Musulmano nang, milebo nangano Musulmano nang. Hoda hole ekkore mane bichiri mui pangani. Itte bichiri pang, haron itte haronan olode noi. Dokkan sele Bangala dok, Changma dok, honne amolo dok. Ekkore helang. Dokkan sele bekkan Bangala dok, onyo jone honodin mane Changma hoda juruk guri janna, gacchara loi hone janon dok. O, igune tara olode ore dokkan sele Bangala dok, hoda hole Changma dok honde. Te hudukkun mile aro hide ama Changma unore, ama morottunore mane tara iye oppose gottak san, ortat morottune lopattam, ittune no pattam. Hintu ekka hoda tara hobor no panne hi hobor pai. Sigun ami Bangal loi, Hugi loi, Dunga loi jelo dongso dang morottune. Ama pogun je Changma on. Enjan. E somosse da tarar pogun jigun on sigun tara jadot. Te mane ei mor hoda olode iyani. Mor hoda olode hi? Mui ei je Changma jattot, Changma somajjotte mui upogar hissu do guri no parongor. Mui do mile ekku, mui mile jadotte mui hissu ham guri no parongor. Somajotte mui hissu upogar guri no parongor. At least judi mui judi ama Changma jadot, Changma somajot ekku judi hoiyo judi dan guri no parong ne o. Eh? Te mane mui sale hon hamot pelung mui. Mui ekko bujuno manuj ijebe, giyani milebo ijebe, mottun siyen ekkan mane gyan ana no puribo na, ekka siyen ekka sinde gora no puribo na. O, hintu siniyo buji nei na. Ei siyen olode begottun hostogar. Ikkunu se jinissanire judi poribesan anibar lai judi sei de ami na, se poribortonan judi anibar lai judi sei de oi ama idu, bej guri mui siyen olode dhormo gyanan lagibo de. Gyanan lagibo de. Gyanan je, iyen do hoda sotto oi. Je hono morot ho, je hono mile ho, je milebottun gyan deba te do honodin mane onyo jadot obo noi. O, hintu gyanan no thele sokke jabo goi. Te ama